Hello, my friends. Nadam dam hinam? Pathen jalin kei jong kadam tan. Hichan chu video kana sem louna chu dammona kanei jin. Nat hi lhang ho nei phan. Hijeh a chu video kin sem thei talou hin sot tahpi. Tua hi khatvei dinga Pathen jala kahung damdoh kit tan. Hijeh chun video hi ol tah hin sem kit diu hin tin. Tuni phat hin kasei nom chu, keima kanu, kapenna nu hi kum 52 hi val ahitan. Ama hi tuni chan geiya Pathen vahchoina la ho hi houin ho ahung sa jing ahin. Hijeh chun aman jani vela Pathen thuseina a vahchoi la asahna khat ana ngai u hitin, comment nong hin bol utin, lunggel ho itobang isahna alaina uvem ti chu ana ngaikhom din ikitem uvin ahi. Ipi jongle ahin ngaidoh ho diu seina chung cheh uva kipa thu kaphongin Pathen in umpi tauhen, ana ngai u hite o.